La otra mañana mi pareja me despertó diciendo que estaba roncando y me morí de vergüenza. ¿Qué había pasado? Tenía mis fosas nasales tapadas y estaba respirando por la boca, lo que generaba sonido. ¿Cómo se puede resolver esto? De una forma muy fácil. Antes de ir a dormir, haces un ejercicio de respiración, tapándote un orificio de la nariz y respirando solo por uno durante 85 veces. Luego cambias y lo haces desde el otro orificio, dando golpecitos en cada respiración. Practícalo a diario y podrás mejorar tus sonidos al dormir y sobre todo si te da vergüenza roncar, esta técnica te puede ayudar.